Jelema ngigel né. Promosi. Cang sing promosi. Mungkin heran penabuh nyingak cang. Jelas heran. Pasti cang sing kadéna jelema ngigel. Eh, cocok penabuh. Man? Dia bapak di depan, makesiab. Kemudian makesiab. Baru lo masuk. Nah, jam. Terus? Bisa kadéna sing luh masuk. Nyén, cang kadén. Bisa kadéna céléng lem. Jadi kalau sekan sing kena pada Céléng sing kena pada inget. Kayangi barang sing kena pada inget. Deket doang ibu nih. Mana ke? Awak tumben ada mai ngatur ngayah. Jadi cang idih kéné. Udah. Nah, letakang pemedakan ini terutama istri-istri. Wow, cantik-cantik. Mirip manyi ngalih sai potongné luungné cara cang. Wéh, pas kegegeran tadi jelema. Maksudnya GR, GR, GR. Memang ada. Ngalih sai luungné potong cara cang. Wih, sedep banget. Ada gitu? Yang dini kan sing maan ngalih sai. Oh, yang dini sing maan, yang ngalih sai, ada makada sing maan apa? Karena potongan lu lain daripada yang lain. Oh, potongan cang ini sing maan ngalih sai. Mandi jauh nih kita. Mara seledetin di warung Mina, ada asalnya. Di warung Mina? Ada persis cara lu. Saya ini cara apa? Gentong. Brengsek nih. Artinya kan potongan lu. Wow. Ini sing maan ngalih sai. Mandi jauh nih kita. Coba aliang artis penyanyi yang top di Jakarta. Nah, iya naliangi cara artis penyanyi yang top di Jakarta caranya ya? Yuni Shara. Geng-geng Yuni Shara. Cantik, jelas kelihatan. Mandian jang. Yuni. Yuni nyén. Saru. Maksudnya? Tukang kendang bingung. Ada bingung? Mara luh pesu. Cingak uling bedén. Uling bedén. Batis. Beneh bedén mula batis, tongos menidur batis. Tidur batis sing ada gambar. Maksudnya sing ada gambar apa? Tidur batis mau baong saketan. Amat saru jelema. Eh, metakon malu nah. Apa? Apa cang awéna mai ngatur ngayah sing aba bangkiang? Apa ngomongna? Sangkala cang sing aba bangkiang, ulian bangkiang cangé makadé di bengkel tawang ni. Jelema lengah. Awang-awang asal gua nyiman waduh meren mama. Hei, Maharaj. Ada yang gambar. Udah, udah. Swastiastu. Pilih ada paling Swastiastu. Sampunang ragu-ragu nonton. Hah? Minab dan keni antuk ngelingan jelema niki. Aduh. Engken. Tukang jengkeng nih. Ah, apa tepuk lo? Pang berek kada nak batu makaput kasur. Aduh, permadaan ya. Itu ganteng. Abet beten lampu, ayo. Kan jadi petang, eh? Dong deh ratu. Oh, yang penting kan menarik. Aditlah jelek nek apa? Eh, sombong nih. Mau nih ambil yang gendot. Ganteng begadang tapi bersyukur cang mai ngatur ngayah. Mungkin dini cang kecunduk ngajak jodoh. Ya, cari dia mereka dini man jodoh. Jelas. Jangan. Keliling Bali ngatur ngayah, kewang ale jodoh dong Dewa Ratu. Gus. Bedawang daya. Oh, orang sing nyak pasti mau jodoh. Ini hari jelema lengah. Lengah ini. Iya, iya nawak gedé, iya nawak moga, milihné berag paling sing tukang kendang. Oh. Tukang kendang. Ampura. Engken. Mbok sing level saya. Sombong. Potongné sing mengizinkan. Iya nih, sing nang seledetan gedé baju kena awak. Oh, jelema perawadan dia nih. Nya, lantas. kondangan ngajak cang. Kan lu? Lu, Mai. Untuk memperbaiki keturunan. Nyén orang. Cang. Nyi sing nawang generasi penerus jani, wanita tidak selalu di bawah, sekali-sekali di atas gitu loh. Oh, men yén lu di atas? Cang di durung teteh cang as tulang. Lah ya hitungan ibu di. Apa buin ada nak brak-brak kéné paling sing canang genten raga mangis pangondangan capung Bangkok. Artinya tuh. Saja barangné kenceng cara lingis sakéwala tondén goyang semelengklok. Tawang. Iya nih, Len. Gus, Engkén. Nyén adané? Masaut jelema matakon deh. Sing serius nyén adané? Ih, tangan, yo. Yuda. Oh. Suksma Ratu sesuunan. Juari. Sampun ledang Ratu mapaica jodoh ring sini. Ada jago cakar sana dia. Cocok. Dijane cocok. Seimbang main. Si manik ya. Yén kanti cang nganten ngajak Yudane pas malam pertama pasti mesra. Pasti mesra. Jelas. Nyi dot nawang. Engkén. Yén cang didurin Yuda, Yuda sing masalah. Yén Yuda didurin cang, cang sing kéngkén. Sampai. Kéwala setelah pikir-pikir, ada luung, ada jelékné yén nganten ngajak Yuda. Luungné seimbang mainné. Bener. Jelékné? Jelékné bisa sing ngelah panak yén nganten ngajak Yuda. Ada bisa. Tuh kéngkénang gedé, ceru gedé, yén adep basang yén mapandu. Jangan mana pikir. Sekan yang bisa mati perawan, cang. Yo cang nganten ngerasang jaon sing. Daripada ngalih Yuda pas gedé, tukang kendang pas berang, paling cocok. Swastiastu. Ayo, dua. Ini mereseken-seken idola cang. Jelas mah ganteng. Di samping ganteng, yén kayun ragané matunangan ngajak cang kanti anggon kurenan. Au. Jani cang atur ngayah, binjep icéné nunas amplop, uliang amplop. Seken. Serius. Besné? Jual. Marian kayang pipis, uliang mani apa mah jumah. Swastiastu, sira dados Bapak. Manis bungut. Mana banyak mesaut lain. Jual. Kemudian. Jual. Jadi cang ini tulung ini. Aturin Bapak itu. Lamis pokok lo. Maksudnya? Mentok ganteng, putih gading. Maksudnya ini kayak gini? Pak Juang dia. Ragané mendep tapi buat jawabnya dalam hati. Apa? Yang bernama begending Bapak tuh. Apa jawabannya? Pak Juang tiang. Terus? Langsung begending. Kengken. Mana mungkin selimut tetangga hangat di tubuhku, malah sesak napas. Nyi luung matimpang aja. Tebal saput. Luung, yén suba luung, seken kenanya ini matimpang ngajak cang. Jadi cang ide tulung ke nyi aturin Bapak itu. Bapak ini ganteng, kan? Bener, Pak, jadi, jadi cang lemesang Bapak tuh banyak kan lu. Bener. Alek gaé. Maksudnya? Daripada lemesang lu, ibu ulah pada. Nah, tapi ya tadi idih cang. Udah, udah. Nyi suud montong hitungan nak muani. Oh, di suud. Mapan nyi jelema suba kadar luasa. Sehingga jadi aturin Bapak tuh yén kayun Bapak tuh matunangan ngajak cang, orang hidup cangé sederhana, sing demen hidup kemewahan. Malah biasa. Biasa, biasa, Pak. Lo kembung tergennya. Pak, mau kenalan aja bos ketelun sudah di pulau. Pak. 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 Ulang-ulang. Mau hilangan nyebab. Apa? Ibu ni sareng lagi. Sareng, jadi ibu. Wah, dia cantik nih kok. Neken, neken cantik orangnya neken. Bakal tawang neken ibu nih. Boleh, cepat, angkat tangan. Neken, neken. Mana tadi barang ibu nih bapak kedot kencang apa masalahnya? Masalahnya ada, bapak ganteng, pasti ibu nih cantik, langsing. Terus? Yén kan di demen kén lo, Ah? Itu kan edan. Edané? Itu kan sama dengan ngutang gender nuduk cengceng. Apa dong? Ngutangané jegég nuduk céléng. Kerasan Mas Surya. Sing masalah. Sekan cang bedik sing gedeg Surya kena. Waduh, cang sing bedik. Rasa tu menggoda. Ai, jadi. Ngoda kéné. Bayun tiang iba mabli sada. Pasti berpikir Bapak Adi. Apa pikiran ragané? Adi dueg céléng itu magening. Di bisanya, di tiang ngipi, ngajak beli, beli, beli bagus, mangan jaman mampu, mangan gula. Ayo. Brengsek. Bayuné macapat. Kemudian dong. Kemudian. Jani kéngkénang bangun. Pas, pas, kok. Apa sih, pas, negak. Seger. Ayo, dari nangkit. Negak gampang bangun sing gitu. Beli. Beli Nyoman Jaya Prana. Hah? Ini si Jaya Prana. Jangan makeneh dadi layon sari. Layon sari apa? Beli. Titiang nunas tulung ring ragan beliné beli. Udah. Tulung ring titiang kedaden titiang. Gelis beli Nyoman. Masih banyak. Kedaden titiang beli. Dados sanes kayun beliné ngéné aku kodan titiang. Iya, Ratu. Beli. Dong geser-geser cara penyu, cara kodok. Yén tan beli kayun kedaden titiang. Terus-terusan sapuniki durusan kedaden titiang. Matangis. Matangis. Suacung. Gelang pesucah, Bu. Matangis, aduh, kéngkén saling kedek kéné. Ngenén, Pak. Melang aja main bangkong. Banyak kedek, protes, bro. Mangkin sapuniki. Udah, udah, udah. Tiang nunas majeng ring Ratu Ida Dané sareng sami. Udah. Majeng mrika jebos. Sané mata HP kamera tolong pakai jebos. Apa namanya, Bapak? Kanggo apa? Prawedding. Aduh, sangkala, Rai. Hah? Sangkala engkén? Sangkala. Engkén? Ada bling-bling matanda. Hah? Apa madan kéto? Kebeng-kebeng selat kamar. Pasti bernafsu, nafsu bapakné, Caca. Pas kali matahari. Satu caca uli. Caca satu caca uli. Tiang bodoh. Ados bengong. Jelas pang sing lek tiang barengan goyang. Ah, iya, dot itu. Jebok ya. Bang anu dawa. Udah tumben dia buka kene. Langsung duduk kene namanya. Kaki rasa. Nah, ini mana jernak. Ternyata aku brengsek, Bapak. Apa brengsek? Baru, Pak, ujang siot cang lagi pening. sing kalem nak dia dua né. Sembilan kita manggung hari ini. Nak mula lengket. Eh, marep pas. Ternyata dua magedi. Iya, jelas nak gumi seni. Ratu Rai. Kéngkén, kéngkén. Ditu ada aman cang masih gedé. Celamatané tuh. Aéng répot ning ngigel. Eh, gerang, gerang, minggir, gerang. Ay. Eh, mriki, Bos. Ah, ngiring, ngiring, ngiring. Gitu. Nah, iki wau jo. Wow. Inggih, ngiring, ngiring. Nggih. Nah. Nah, jadi kéné malu. Lo ditu ayo. Ayo, stop, stop. Stop. Ayo. Siap, bersiap. Menang, menang. Hadapan-hadapan. Are you ready? Bas kreatif. Kadi rasa ngentut timpal gambar. Mana betok? Sapa sira pesengané? Aduh. Gung Dé. Inggih, Gung Dé. Cocok, Gung Dé. Agat dan Gung Alit. Gung Dé. Inggih. Gung Gé. Apa Gung Gé? Kan Gung Gé. Hah? Alus sama Dé. Nyén. Gung Dé. Ah, ah. Gung Gue. Sapuniki Ratu Gung Dé, ngiring mangkin-mangkin. Grogi, grogi malah ngiring. Ngiring mangkin sareng-sareng. Aturang ayah tari pergaulan. Yén kayun Ratu sareng aturang ayah, wénten hadiah gratis saking titiang spesial. Hadiah apa? Menghinap satu hari satu malam. Wah, wah. Ring hotel mewah tuh. Ring Pura Mrajapati. Ida nak penari. Ngiring atuh. Ah, titiang jogét, atuh mengibing. Apa nih? Inggih, cocok. Inggih, terus, terus, atuh. Eh, jadi semua anak bintang, solah, dap, dap. Terus, terus, atuh, terus. Oh, nah. Wibawa. Lemuh berlaku. Apa lemuh? Mending. Disubana cang ngiring Ida masolah. Engkén? Kéngkén ja cara pegulet kerasanya. Ah, tapi suksma tuh, Gung Dé, sampun tetep lebang-lebang. Nah, boleh usah sama tuh. Suksma pang banget. Inggih. Ratu sampun kayun masolah. Malih jebos, yén dados tunas. Kemudian? Icén titiang nomor WA. Ah, sampun, aduh, sampun. Bahaya. Bahaya. Ampun, icén. Suksma, Ratu. Inggih. Pasti nak sugih né, oh. Surat matre. Suksma, Ratu. Inggih. Kemudian, kemudian. Sapunapi? Hah? Presiden kan? Hah? Gelem-geleman. Ah! Pedalem, Bapak. Engkén? Mara takon presiden lebih netan, tiang gelem-geleman. Gelem napi, Pak, asam urat kumat. Tawang kan bentuk enak nih, nah. Mati rai padinga. Saja, saja lo. Ada nih lantas sang déwék icéna galah. Ngaturang ayah ngibur pamekasné Ratu Ida Dané sareng sami. Ari tatkala ada karya agung cara jani men kéngkén-kéngkén lo. Liang saja kena jani. Rasa maweweh-weweh yén liang bayun i déwék. Yadian ditunggu i déwék ngaturang ayah mai. Ratu panyanggra becik pisan, ngetun lantas sang pidabdab Ratu Ida Dané sareng sami, trepti, trepti saja lah. Beneh buka raos dini, Rai. Di samping to, né makada liang bayuné mai ngaturang ayah sing jadma. Unduk apa? Né té unduk kabajang i déwéké ngajak dadua. Mai lantasan ngaturang ayah, ninggalin lantas pamedek sané lanang-lanang, Déwa Ratu akéh. Akéh lanang-lanang, pasti ko akéh, anu-anu, truna-truna. Nyén nawang saget saja buka raos né dini lantas kacunduk ngajak jodoh. Ya, Ratu. Madahi pang saja do. Saja, ya. Ya, dong, dong, Ratu. Ya, namanya teka dirasa kejereng karyané lo. Pasti ko suba akéh para pamedek né malinggih joh. Mara prasida rauh ngaturang bakti lo. Ya.